Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut erziele mer eng Geschicht mat Emojien an dat ass eng Übung déi huet d'Sarah Kay fir eis gemaach. Villmools Merci Sarah, dat ass déi éischt Übung vun enger Apprenante déi ech hei däerf virstellen. Hatt huet mer d'Übung geschéckt an ech hu se op Learning Apps gesat. Also fir d'éischt Emoji plus Emoji plus Emoji an dann Text plus Text plus Text. Jo, hei hutt der d'Biller. Ënnen ass den Text. Wësst der ongeféier, wat fir eng Geschicht mer hei wëllen zielen? An et ass och e Saz mat well. Also well muss och dra kommen. Ma da fänke mer mol un mat engem groussen Ufanksbuschtaf, do hu mer just Blumme an ech. An do hu mer direkt d'Verb dobäi, ech kafe, also da maache mer den Emoji mol ech kafe, sou. An dann, ech kafen, jo, wat kafen ech? Dat do, ech kafe Blummen. Dat klappt och mat der Äifeler Reegel, ech kafe Blumme. An dann, fir ween kafen ech Blummen? Hei, fir meng Bomi. Ech kafe Blumme fir meng Bomi, an do hutt der e Komma. Dat heescht, do fänkt den Niewesaz un, well, well, sou, an dann mam well setze mer d'Verb un de Schluss, dann well si hire siwwenzegste Gebuertsdag feiert. Maja, da maache mer nach esou. Ech kafe Blumme fir meng Bomi, well se hire siwwenzegste Gebuertsdag feiert. Jo, ass dat esou ok? Da kontrolléiere mer de Saz, Ech kafe Blumme fir meng Bomi, well si hire siwwenzegste Gebuertsdag feiert. Boah, ech kéint den do vläicht och dohinner setzen. Mol kucken. Ja, dann äh, verbesseren ech. Ënnen äh, riets ass de bloe Knäppchen fir ze verbesseren. Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3. Ganz gutt, alles richteg. Jo, also meng Bomi, an dat ass dann si, net hatt. Si an dann hiren, net säin, well dat ass eben eng Persoun, déi méi al ass an eben och eng Form vu Vouvoiement, well si hire siwwenzegste Gebuertsdag feiert. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech dës Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.